Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Tanti auguri ate. Tanti auguri ate. Tanti auguri Amatia. Tanti auguri ate. Happy birthday, boy. Blow mo pa, blow. Blow, blow. Bravo. Questo. Questo di daddy. Questo di daddy. Questo di mami. Di mami. Regalo. Regali. Cosa dici, Matt? Apri. Apri prima questa, apri.